Assalamualaikum, hai teman-teman, welcome back to my channel. Jadi di video kali ini aku punya anak kucing yang matanya hero bright. Wow, itu sangat kocak, sangat kocak. Ini kucingnya lagi melihat kita, ibunya sedang ngantuk, lalu matanya putih. Ngapain kamu? Ngapain kamu? Ngapain kamu? Tidur. Nah, tidur. Kenapa kamu di atas gedung? Waduh. Nah, loh, semua warnanya putih. Nah, ini rumahnya ini dia rumah dia, ini tempat untuk keluarnya. Nanti tahu sini. Halo, aku akan kasih tahu namanya siapa. Ini Junior, itu anaknya satunya Patty, itu putih, ibunya putih, Patty, Junior, putih, Patty. Aku kayak namanya ganti aja, Pitty, Patty, putih, dari P semua. Pitty, putih, Patty. Oke, gitu aja ya. Ini kucing aku, anak kucing aku. Sebenarnya ada lagi satu, tapi udah mati. Matinya gara-gara dimakan kucing garong. Oke, segitu aja videonya. Oke, jadi jangan lupa tinggalkan like, comment, share, dan subscribe. Dadah, sampai jumpa di episode selanjutnya, video selanjutnya. Komen di bawah. Oke.